Inul Daratista bongkar masa lalu Lesti Kejora saat masih berusia 14 tahun. Kala itu, Lesti Kejora tengah mengikuti audisi di panggung dangdut Indonesia. Dalam unggahan itu, Lesti Kejora dan Inul Daratista sedang bernyanyi bersama di atas panggung. Ketika itu, istri Rizky Billar ini masih berusia 14 tahun dan belum berhijab seperti sekarang. Pas duet lagu masa lalu umur 14 tahun, kata Inul Daratista dalam postingannya. Inul mengatakan, itu adalah momen ketika Lesti Kejora mengikuti audisi ajang pencarian bakat yang akhirnya membesarkan namanya sebagai penyanyi dangdut. Bocahi saiki lagi ngembol baby LDH hamili suaminya, Ed Rizky Billar, tulis Inul Daratista dalam postingannya. Pelantun lagu Kocok-Kocok ini lalu memberikan pesan kepada Lesti Kejora agar tetap rendah hati dan tidak melupakan masa lalu, termasuk tidak melupakan orang-orang di balik kesuksesannya. Biarpun jadi besar, semoga tidak lupa dengan masa lalu, pesan istri Adam Suseno tersebut. Dia juga mendoakan agar penyanyi dangdut 22 tahun ini selalu sukses dalam karirnya. Semoga tetap rendah hati dan tidak lupa dengan lagu yang kita nyanyikan berdua. Masa lalu, anak wedok sukses, iya nak, kata Inul. Begitulah informasinya, jika ada kesalahan kami minta maaf.